Nengka wita tau, pena matoa, pena nalemma lino. Pena matoa, pena napanrasa lino. Engka mitu wita tau makkoro modelena. Yasenni makkada macoani kasi umuru'na, lebbini 60-na, lebbini 70 taung. Makanjani kasi akhirana, rajin mabbiri jama, tengnga benni motoni mattahajud, pagi-pagi sholat duha, sedikit-sedikit zikir kepada Allah, ceddi-ceddi mabbaca kurasi, salawatan dan seterusnya. Ternyata degaga. Pena tattambai umuru'e, pena napanrasai lino. Magi jamaah dimuliakan Allah. Nasaba linomi turu melo natambai tomatoakku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallahi wa bihamdi, adada khalqi, wa ridha nafsi, wa zinata arsy, wa midada kalimati. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng sellekku, seluruh jamaah salat subuh, mamuare simata engkaki namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dengan izinnya Allah, pada purani massempajang subuh. Saya sangat yakin, mega ladde mopa tau de'pa nassempajang subuh gangka makkukue. Insya Allah, tomatoakku engka hadir, yakko narattei passuketta lisu ri sesena Puangnge mappammula makkukue gangka loro, maka aja tamaselang. Magi wakkada aja tamaselang, narekko naratti passuketta, nasaba pakeanna sempajang subuh tapake. Yakko engka tau lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala ri siddi wettu, wettu subuh, bettuanna pura massempajang subuh, de'pa nattama loro namate, berarti pakeanna subuh napake. Yakko pura mui massempajang loro namate, de'pa nattama assara, maka pakeanna loroi napake. Begitu seterusnya, jamaah dimuliakan Allah. Itu tassiddi sempajang engka maneng pakeanna, tomatoakku engka hadir. Yakko engka tau mate, napakeang sempajang napake mate, aja tamaselang. Salamaki, jamaah dimuliakan Allah. Makanya tu sempajangnge aja takkada jolo matupi. Iya natama wettu napegau'ni mage, amatengnge de'na rissa, jamaah dimuliakan Allah. Maka di sinilah salah satu hikmah, as-salatu ala waqtiha, sempajangnge ri wettunna, maladde napuji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engka hadir. Alhamdulillah, salat subuh yang kita laksanakan baru-baru ini, kita laksanakan secara berjamaah. Ini yang sangat luar biasa, Bapak Ibu. Salatul jamaah afdal min salatil fazzi bi sab'in wa isyrina darajat. Naiya sempajang berjamaah masero lebbi daripada sempajang lo cungke. Perbedaan 27 derajat. Inna umara buyutillah. Barang siapa yang menyemarakkan masjid, yang meramaikan masjid, yang memakmurkan masjid Allah, hum ahlullah, maka itu adalah keluarga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua tetap menjadi keluarga Allah dunia wal akhirah. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam hidup dan kehidupan kita di alam ini, tentu pada melo manekki manyameng, tentu pada melo manekki bahagia, salama, maufa, lino makkotoparo akhirat. Iyanatu saba'na tomatoakku engka hadir, nasaba meloki salama, meloki bahagia, meloki manyameng lino akhirat, makanya ko to pura massempajang, ipatarakkai dua lima. Naipangolo tubue, ipangolo atie, ipangolo nyawae, ipangolo rahasia lo ri Puang Allah Ta'ala, nainappaki millau doang. Engka siddi paddoangeng, de to massarang. Iyanatu millau doang, ipuadi ro paddoangeng. Bahkan, iyatona paddoangengnge maladde itajeng, yakko engka to millau doang. Iyana engka to millau doang, iyaro itajeng. Magani itajeng? Nasaba ko nabacani tau millau doangnge, maka meloni tu paja. Neri di makkukue, hadirin sekali, cauki narekko mette te millau doang. Makanya ko engka to millau doang, aga itajeng? Rabbana atina fid dunya hasanah. Yakko depa naseng nabaca itu, depa tu melo paja. Jadi depa nasamanga. Tapi ko nabacani tau millau doang ero paddoangengnge, naseng meni tu paja. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Inti daripada doa ini sebenarnya ada dua. Satu, doa jangka pendek. Yang kedua, doa jangka panjang. Doa jangka pendek itu terkait dengan dunia. Nasaba iye lino kan, de namitta, jamaah dimuliakan Allah. Makanya ise'ni ro paddoangengnge dua ise'na. Doa jangka pendek yang terkait dengan dunia dan doa jangka panjang yang terkait dengan akhirat. Makanya doa ini sangat luar biasa. Yasenni doa sapu jagat tau takku ke. Tabe maraja. Narekko meloki lolongengngi, meloki runtu'i nyamenna lino, nyamenna ahera, asalamakengnge lino ahera, adecengengnge lino ahera, makkeda magai tau matakku engke hadir, de naparellu malampe curitae. Engka tellu passaleng tapakanjaki battaro. Iye tellu passaleng, Bapak Ibu e, uppanna-uppanna makanja tarota, bettuangenna ada, onroanna matoi onroi taroi, maka insya Allah aga mancaji paddoangetta esso wenni, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Napasitaki Puang Allah Ta'ala. Yang penting onroanna tonroi taroi. Agiro tellu passaleng sering saya sampaikan. Nomor siddi tambah, yang kedua kurang, yang ketiga bagi. Iba kuncina lino. Jaji magampang yengngerrang, magampang yapala. Nasaba esso wenni ipake. Kan esso wenni tapake ye. Tambah, kurang, sibawa bagi. Ina kuncina, jamaah dimuliakan Allah. Iye tellu passalengnge tatarik ko onroanna. Kega yaseng onroanna. Yakko agaga parellu ri itambai, tambaiwi. Yakko anu weddinna ikura-kurangi, takura-kurangini. Yakko weddinni yabbageang, tabbageanni. Salamaki ko mapakkoro modele'na. Tapi upanna-upanna salah taroki. Kiasa salah taro. Anu weddinna yatambai, de tatambaiwi. Weddinni kurangi, de takurangi. Weddinni yabbageang, de tabbageangi, berarti tania onroanna. Yakko mappakkoro modele taro, masessaki ri lino, masessa toki matu ko ahera. Makanya jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tema yang kami angkat pada kesempatan ini, magampang yengngerrang, magampang ipahang, esso wenni ipake, tambah, kurang, bagi. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu engka na kira-kira makkutana ilaleng atinna. Iyaro yasengnge tambah kinroi ji melo itaro. Tabe, napagguruki anre gurutta pahikamae. Makkeda itu yasengnge tambah, melo itaro okko urusan akhirae. Jadi ko urusan akhirat, to mabbicara masalah akhirat, kuncinya cuma satu, tambah, tau matakku yang kehan. Sempajangnge, urusan akhirat, tambai. Makanya tau matakku engke hadir, engka yaseng sempajang sunnah. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, tapamegewi ya sempajang sunnatta. Minimal tau matakku yang ke hadir, sempajang sunnah maddakke'e okko sempajang parellu. Nasaba kedudukanna sempajang sunnah maladde maraja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kega iyaro maladde maraja ri sesena Puang Allah Ta'ala, sempajang sunnah maddakke'e okko sempajang parellue. Yasenni salat sunnat rawatib. Magi na malebbi sempajangnge? Nasaba yakko to massempajang sunnah passeppi wettu, yarega to massempajang sunnah rawatib, insya Allah pasti tateppu asenna sempajang parellue ilalenna ero sempajang sunnah. Subhanallah. Contoh misalnya, massempajang sunnahki onna sebelum massempajang subuhki. Uniaka massempajang sunnah yolona sempajang subuh. Subhanallah. Makanya tomatoakku yang ke hadir, perkuat itu tomatoakku ke hadir. Sempajang maddakke'e okko sempajang parellu. Tajagai tomatoakku yang ke hadir. Balasannya ini istana dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puasata, Bapak Ibu, tambaiwi. Kan engka yaseng puasa-puasa sunnah. Okkoni tujunna mattambaki tomatoakku engka hadir. Nah, parellu tapahang, itu yasengnge sunnah, jamaah dimuliakan Allah, mancaji patteppangngi matu ri parellue. Contoh misalnya, engka puasa ramalatta de nasukku ri sesena Puang Allah Ta'ala. Maka isappai puasa sunnatta. Iyanaro puasa sunnatta yatteppang, makko mato itu sempajangnge. Iya ko engka sempajang parellutta tau matakko engka hadi, de nasukku ri sesena Puang Allah Ta'ala, maka kega yala yatteppangeng. Tania puasata, tania passidekkata, tania sakkatta, dan seterusnya. Kega yala, iyanatu sempajang sunnatta yala na yatteppangeng okkoro sempajang parellutta kurangngi tau matakko engka hadi. Maka kata kunci bahwa iyakko urusan akhirat ingerang attambako. Attambaki jamaah dimuliakan Allah. Aja takurangi narekko urusan akhirat jamaah dimuliakan Allah. Tentu makkutanaki makkeda magi jero naitambai urusan akhirat e. Tapahangi Bapak Ibu. Saba'na ji tu naitambai urusan akhirat e, kan iyaro akhirat kamputta memang. Kan iye lino Bapak Ibu e, tania kamputta iye lino. Leppang-leppangmi iye lino, onrong akkaresoammi iye lino. Seddi wettu matu, pasti tasala iye lino jamaah dimuliakan Allah. Kenro ki lao? Okkoro akhirat, nigero akhirat, kamputta jamaah dimuliakan Allah. Makanya engka seddi perumpamaan tau matakku yang ke hadir. Engka dua tau Sidrap, salaiwi Sidrap e, nalo sompa. Kende lo sompa, taroni to makkada okko Malaysia. Nasaba rata-rata idi riolo, yakko to lo sompa atau engka keluarga lo sompa, kan rata-rata jokka Malaysia. Jadi contoh mi, lawi Malaysia sompa dua tau Sidrap. Lettu'na ko Malaysia, runtu jama-jamang. Alhamdulillah, pada majjamani, pada makkaresoni ko somparanna. Apa yang terjadi? Seddi passompa, dena paja kasi nengngerangi kamponna. Dena paja tu dingerra. Sehingga apa yang terjadi? Yakko purai matterima gaji, makkiri lo kamponna. Cedde-cedde makkiri. Engka pendapatanna, makkiri. Engka assele'na, makkiri. Iyami nala sara ko Malaysia, makkareso, makkiring, makkiring, makkiring matteru. Subhanallah. Itu siro seddi passompa. Salama lettu ko Malaysia, makanja jama-jamanna, de nengka nakkiri. De siseng nengka nakkiri, nallupai mettoi kamponna. Iyaro de nengka nakkiring, makkutani koro tuli makkiringnge. Makkeda, "Eh, silessurekku, tuli makkiriki je witai de." Nasa iye. Iyana tu saba'na, bolamu de namakanja, anremu de namakanja, degaga waramparang, nasaba tuli makkiriko. Maga mita iya? Bolaku makanja, engka kendaraanku, mega waramparakku, anreku makanja, pakekku makessing. Nasaba iyaro yappoleku de wakkiring pada iko. Iya iko degaga irita. Bolamu de namakanja, anremu de namakessing, pakeammu de namakessing. Nasaba iyaro poleammu muakkiringemmi lo kampongnge. Aga saba'na tuli makkiri lo kampong? Makkutanani ro tau de nanakkiri, lokkoro tuli makkiringnge. Aga saba'na tuli makkiringnge poleammu? Makkeda iyaro tuli makkiringnge, "Eh, pada roaniku, padecengi je paringeratta. Mupahammu gaji onroangnge koe? Mupahammu? Iya onroangnge koe, kattania kampotta iye. Tapadecengi paringeratta silessureng. Masengngi Malaysia tania kampotta. Pekkoni matu narekko seddi wettu napole rontak e nasaba tania kampotta iye, nisalai Malaysia tello kampotta, aga namelo yanyameng-nyamengi ko kampong ko tollisu, narekko dega yakkiringeng, aga namelo yanyameng-nyameng." Makkeda iye de nengka nakkiri, ai monri topi tu monri. Yang penting nasa, yang nyameng-nyamengi pulang okkoe. Apa yang terjadi? De nasiagi tanah pole rontak e. Ini hanya ilustrasi. Pole rontak e, jamaah dimuliakan Allah. Mau tidak mau, karena dia bukan penduduk asli di sana, maka harus tinggalkan Malaysia, kembali ke kampungnya. Kira-kira Bapak Ibu, secara logika ini, kegana passompa lisu manyameng-nyameng? Iya garo tuli makkiringnge lisu manyameng-nyameng atau iyaro manyameng-nyameng de engka nakkiring? Jujur ki kan, iyaro lisu manyameng-nyameng tuli makkiringnge. Magai nalisu manyameng-nyameng? Nasaba engka nakkiringeng. Nasaba engkana nakkiringeng, maka lisuni manyameng-nyamengi kiringenna. Iyaro de nengka nakkiring, lettuni kamponna, tuli takkajenna bawang. Takkajenna makkita terru tomatoakku yengke hadir. Tuli makkeri bahasana bennengngi kasi, cabanna kasi engka mo wakkiringeng, engka mo to kasi manyameng-nyameng. Dia menyesal, jamaah dimuliakan Allah. Engka manenni kasi koro Malaysia, engkani bolaku kasi, engkani otoku, engkani galukku, engka manenni kasi waramparakku koro. Maneng ka de'ga paringerrakku kasi makkiri. Tabe ah, engka tau makkuaro matu modele'na ko akhir. Kega tau makkuaro modele'na ko akhir? Tau makuttui makkiri, jamaah dimuliakan Allah. Makanya Bapak Ibu, aja tamakuttu makkiri, ko engka wedding takkiring, akkiring masita. Massempajaki makki, makkiriki, murusiki malingkalinga ceramah, makkiriki, mabbaca Qur'anki, makkiriki, massikiri-sikiri, makkiriki. Pokokna usahakan, jamaah dimuliakan Allah. Setiap ada kesempatan, akkiriki, akkiriki, akkiriki matar. Insya Allah, sininna itu takkiringi, engka maneng matajeng. Engka maneng tajeki, jamaah dimuliakan Allah. Makanya jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhirat kampotta. Iye lino tania kampotta. Oleh karena itu, nasaba akhirat kampongmu, lino tania kampongmu. Kata kunci, ko urusan akhirat, tambah, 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 tatambai mi matterru, jamaah dimuliakan Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, iyaro yasengnge kurang. Kenro mele itaro, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Tapahangi, itu yasengnge kurang, melo itaro ku urusan linoe. Bettuanna ko urusan lino, Bapak Ibu, kata kuncinna kurangi. Semakin hari, semakin hari, jamaah dimuliakan Allah, kurang-kurangi ni ro cedde urusan linoe, naitambai urusan akhirat. Nasaba jamaah dimuliakan Allah, de nullei matanre urusan akhirat e, yakko matanre laddai urusan linoe. Makanya ko melo ko patanrei pulumena urusan akhiratmu, kurang-kurangi cedde linoe, tomo tappung keha. Nengka wita tau, pena matoa, pena nalemma lino. Pena matoa, pena napanrasa lino. Engka mitu ita tau makkoro modelena. Yasani makkada macoani kasi umuru'na lebbini 60-na, lebbini 70 taung. Makanjani kasi akhiratna, rajini mabbiri jama, tengnga benni motoni mattahajud, pagi-pagi salat duha, sedikit-sedikit zikir kepada Allah, cedde-cedde mabbaca kurasi, salawatan dan seterusnya. Ternyata degaga. Pena tattambai umuru'e, pena napanrasai lino. Magi jamaah dimuliakan Allah? Nasaba linomi turu melo natambai tomo takku engke haji. Gangkanna jamaah dimuliakan Allah, semakin hari semakin disibukkan dengan duniawi. Apa yang terjadi? Pada akhirnya dia meninggal, Bapak Ibu sekalian. Matei tomo takku engke haji. Sininna itu urusan linomu, jama-jama linomu, degaga mutiwi mangolo ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, saya teringat engka seddi sahabatku, masaro lasa. Natalfokka bedena, tabe, ndi Ustaz. Makessi ko loki mitai sahabatta e. Ka magi nasai pada je wita ko mallalenni, ka tatajenna. Jokka ka hadirin sekalian mitai, makkadaka mallalenni. Saya lihat hadirin sekalian, dia gelisah. Pada wita kasi ko masessa-sessai, makkadaka, deparo nangolo. Tappa ko mangoloni tu tau massiddi ni, pasti tennanni. Tapi ko depa tu nassiddi, biasa te masessa. Uwiji, tabe silessureng. Wettunna ni makkukkuewe tapassiddi aleta mulai akhir. Uwiji makkero. Passiddini atitta mulai akhir. Makku memang ni tu najallo'i Puang. Makku memang ni tu tota. Dia masih muda hadirin sekalian. Minri warang-parang. Minri dalle itu matakkung kia dalam usia sangat muda. Otomatis jamaah dimuliakan Allah kan pengaruhna isengi lino, pengaruhna warang-parangi, keluargai, anak itu matakkung ke hadir. Jadi ubici, silessurekku, wettunna memang toni pangoloi atitta, passiddini lori akhirat, tabbokorini lino. Apa yang terjadi hadirin sekalian? Purana pura mappakkoro Bapak Ibu tenna, ri wettu tennanna, ulalengani la ilaha illallah, alhamdulillah, diucapkan dengan baik Bapak Ibu sekalian, lisu toni mangolo ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jadi terkadang engka tu mada masessa, magai nasaba macinna mupi tuo. Bettuanna depa namelo mate. Depa tu nassiddi. Makanya baja sengri Bapak Ibu, siapa tahu, taului persoalannya dan pasti Bapak Ibu pasti alami. Iya ko napoleki makkoro hadirin sekalian, tapabboko metoni atitta ko lino, angolo metto di akhirat, jamaah dimuliakan Allah. Nasaba upanna-upanna, engka mopi ceddi pikkirang linota, okko waramparangnge, makkeda mani kasi waramparakku, engka dikasi anakku, biccu maneng mopi usalaini, engka si keluargaku, ai, masessaki jamaah. Idi nasi di tamotakku ke hadi, masessaki. Jadi salah satu sesse tau idalang ngadanga, nasaba magai, depa namelo mangolo atinna ri akhir. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Bapak Ibu, tambah okkoi urusan akhirat e, kurange okke urusan lino. Aja tapasibalikeng. Nasaba engka to nabali i. Urusan lino natambai. Urusan akhirat tori nakurang-kurangi. Kan kata makko tu. Biasa pabbere jama, makanja bere jama na tahajud na tarette, sempajang duha na tarette, baca Quran na makanja, sikir Senin, Selasa, napake maneng hadirin sekalian. Ternyata diuji oleh Allah dengan harta. Iujini ko Puang Allah Ta'ala nasaba waramparang, nasaba lino, sehingga dia sibuk dengan urusan dunia. Apa yang terjadi? Turi kuranni urusan akhirat. Mammulani hadirin sekalian, pattu-pattu bere jamaah. Taccicam ni rita ku masigi. Semakin hari diuji oleh Allah, disisa nanang kena rita ku masigi. Tapi massempajang moi. Okko mani bolana jamaah dimuliakan Allah. Semakin hari diuji oleh Allah dengan dunia, apa yang terjadi hadirin sekalian? Amo sempajang lima wettunna, mammula toni silura-lura. Biasa silura-lura. Loroi lo asarai, asarai lo mesturi silura ni hadirin sekalian. Semakin hari dunia semakin menekannya jamaah dimuliakan Allah, apa yang terjadi? Paja sisani massempajang. Mattangani paja massempajang, namate. Aja ga mite makkue. Mattangani paja massempajang, namate tomatoakku engkae hadir. Iyanaro yaseng su'ul khatimah, nacappuri ja. Makanya Bapak Ibu, ko to millau doang, silampe-lampena paddoangetta tabaca ero. Allahumma khtim lana bi husnil khatim. E Puang, pamateka ri ongkaku mate madeceng, wala takhtim alaina bisu'il khatim. Aja kasi tapamateka Puang ri amateang majae. Silampe-lampena paddoangetta illaui ri Puang Allah Ta'ala ri jamaah dimuliakan Allah. Kenapa? Innamal a'malu bil khawatim, naseng Nabitta. Itu amalae cappa'na taddeke. Makanya kita meminta kepada Allah agar kita diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Kemudian yang ketiga. Apa itu yang ketiga bagi? Kenre melo itaro bagi itu waramparangnge. Makanya ko napakkedalleki ki Puangnge waramparang, ingerrangi rumusna, bagi. Abbagiangngi tomatoakku yang ke hadir. Insya Allah, barang siapa yang mampu membagi kebahagiaan, maka yang pertama kali diberi kebahagiaan adalah orang yang membagi kebahagiaan itu. Makanya Bapak Ibu, magalaki mabbagi-bagi. Iya tonaro mabbagi-bagi maka watang. Iye, mawatang. Biasa engka tau jago mattambah, jago makkurang, tapi de najago mabbagi-bagi. Pada mitu anak sikola, mega wita anak sikola ko tambah-tambah macca, isuro mattambah-tambah, 5 tambah 5, 10, 5 tambah 6, 11, napala mati ko tambah, isuro makkura-kura, jago to. Tapi terkadang yekko isuro mabbage-bage, mega tu anak-anak de nisseng mabbage-bage we. Pusing narekko bage-bage. Iya to nappanrasaki di selleng. Engka tau sempajang makanja, berejama makanja, tahajud makanja, tapi de nisseng mabbage. Lemmuna nyawana, yekko pura mappasangki tassiratu karung mariawa, namo silitere di tu nulle mabbageng. Engka tau makkuaro. Silitere nulle mabbageng. Apalagi ko suri makkeda 10 karung kasi. Hitungan laikana, yekko 100 karung, 10 karung massu hadirin sekalian. Silitere nulle mabbageng. Pura matterima gaji, ta 10 juta, 5 juta, 7 juta, namo 5.000 rupiah di tu nulle mabbageng. Matana ji ri sesena ko bage-bage. Makanya tomatoakku engka hadir, mega tau macca mattambah, jago makkurang, tapi de nulle mabbage-bage. Iya metto naseng mabbage-bage maka. Makanya paringerrangi ki jamaah dimuliakan Allah, narekko napakkedalleki ki Puangnge waramparang, ingerrang kuncinna bagi tomatoakku yang ke hadir. Sininna ata mateppana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Saya teringat Bapak Ibu, engka seddi keluarga nala anging coppo bolana. Jadi cappu kasi ero coppo bolaena tau marejji-rejji kasi kehidupanna. Bettuanna mu yasengnge yanre esso-esso kasi makatuwata. Jadi iyaro bolana natarommani karoro. Jadi karoro mani kasi. Dan ini berlangsung hampir 1 tahun, 2 tahun, jamaah dimuliakan Allah. Napodangnga keluargae, makkeda engka kasi bolana iyanu, Pak, naseng. Ka magi, naseng nalang wittani. Makkeda ka, de'ga gaga kuro bali bolana, pikkiriki naseng. Pada wita naseng ko de'ga. Padahal iyaro bali bolana, meka mega tau mampu. Engka tau mampu kuro bali bolana, hadirin sekalian, tapi de'gaga, pikkiriki ya. Makkeda ka i bali bolana i tauwe, engka mo matanna, engka mo to ita doccilinna, engka mo to ingatna, engka mo to sumpanna, engka mo to limanna, engka mo to ajinna. Agana de'gaga, perruna de'gaga. Ka perruna te de'gaga makkero, hadirin sekalian. Jadi jokka ka mita i tomatoakku engke hadir, mapesse perruku, iya podang keluarga makkeda, macinna ka sedding mateki. Nasi, alhamdulillah, Pak, ku makes, idi mi mateki. Jokka nakkoro bacu-bacue. Koro bacu-bacue Sidrap, hadirin, Sidrap. Koro bacu-bacue daerah, aga senna ero, Tallu Mega jasa nakkoro. Jokka ka tomatoakku engke hadir, lettu nakkoro, siruntu ka Guru Saling, almarhum, almaghfur. Kedaji, kede besa, kaka. Mappakki sebenarna, Guru. Meka melli sebba kasta sibawa aju bakas. Masih make, Ustaz. Ini pite mage, tapi melli makkuaro. Maka anu, Guru, engka koro kasi. Uceritangani Bapak Ibu. Siko muru cerita, ya kongka perruna tau terri. Terri kasi, cannunu, banyak ko tomatoa terri. Terri kasi cannunu, wih, Ustaz, aja na, aja na terru cerita tu, Ustaz. De kasi ule mengkalinga, Ustaz, pakku bang bisa, pakku adi. Lisuni lo bol kampung ta, Ustaz. Lisuni lo bola ta, Ustaz. Alaki oto tare, ala tokki tukang kayu. Sininna bolana tu tau, iya mana milo mungkosoki gangka selesai. Subhanallah, di makkoro ku engka perruna, jamaah dimuliakan Allah. Makanya tomatoakku engke hadir, yaitu Puang Allah Ta'ala kan kurang lebih 99 asenna, di antaranya engka yaseng Ar-Rauf. Allah Maha Belas Kasihan. Makanya taddampengka iya. Bapak Ibu, yekko meloki mapuang, makkeda bicaranna pattasawufu'e, mapuangngi atae. De' nakkeda mancaji puang, mapuangngi, pekkogi carana namapuang atae. Nasaba iyaro atae nappunnaiwi sipa'na puanna. Jadi ko meloki mapuang, appunnai sipa'na puang. Salah satu sifatnya Allah adalah Ar-Rauf. Allah Maha Belas Kasihan. Ketika kita memiliki sifat ini, Bapak Ibu, iyanatu yaseng mapuangngi atae, mage namapuang, nappunnaiwi sipa'na puang. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tingarangi Bapak Ibu, tambah, kurang, bagi. Bagewe, okke waramparangnge jamaah. Yakko napake dalleki ki puangnge waramparang, ingarang tabbagengngi jamaah dimuliakan Allah. Ya bagaimana? Aja mua bagaimana? Sesuai dengan kemampuan ta, tomatoakku engke hadir. Tapi maraja saya teringat beberapa tahun yang lalu, Bapak Ibu, dan ini sering saya buktikan. Poleka maccarama, tidak, engka acaraku mele, jadi jokka ka tomatoakku engke hadir, de'na siaga tana lisuka, lo runtu itu pakkursi rodae ko Kadidi kajero kanie, Kadidi. Jadi ero oke kantokku wereng, makkadaka, tabe, taddampengika, Puang Allah Ta'ala merekki tania iya. Tapi Bapak Ibu, tatambai kalasta jo iye. Iye ko to mabbere, aja tapodang te makkeda, iye engka gaga welekki. Aja tamunculkan aleta. Akkadaki, iye engka gaga, Puang Allah Ta'ala tu melekki. Kan Puang Allah Ta'ala malengngi, tapi melalui iko. Sukkurukko, na iko marengngi tauwe. Bettuanna iko napilih Puang Allah Ta'ala, marengngi tauwe, berarti polekkoi iko, jamaah dimuliakan Allah, allalengenna tomatoakku engke hadir. Nalani iyaro agaga walengngi, sisenna lettu ka Pangkajenne, maliwasengnga, mappassangi tama manre coto, lau ganrusu cotoe. Lau ganrusu manre tomatoakku engke hadir. Mattengngangnga manre, makka abalalu ponai. Degaga diko. Pura pole passumbangan nange diko, pura sidekka. Kai lega siriku ye. Lega siri. Tapi yakin nggak jamaah dimuliakan Allah, pasti engka tau matu majarang. Iya metto narekko, artinya ketika ada yang muncul seperti itu dan rasa kuatnya tinggi, makkotong jamaah dimuliakan Allah. Ka tau matu majarang. Jadi ro iya manre hadirin sekalian. Terima kita lo ka pintu. Ka ni gaji matu tau maja. Doe tapattama na Haji Tanjung. Anakna jirang. Wih, Ustaz, manre ki coto. Manre ka punya di pilal muajarang matu. Doi makkotonga Bapak Ibu, nawajarang. Subhanallah, Bapak Ibu dimuliakan Allah. Jadi ternyata paling Bapak Ibu, yekko to massidekka, to mabbere, mabbagi-bagi, naselengaki Puang Allah Ta'ala. Dan saya sudah banyak buktikan, jamaah dimuliakan Allah. Orang di luar Islam, orang yang di luar Islam, degaga natepperi, sempajang de namateppa. Puasa de namateppa, degaga natepperi. Tapi orang di luar Islam, hadirin sekalian, siddi bang natepperi dari seluruh ajaran Islam. Kega bana tepperi, sedekah. Ibanna tepperi. Makanya banyak orang di luar Islam rajin bersedekah. Kenapa? Nasaba mereka tahu bahwa jika kita memberi, maka kita juga akan diberi. Ini namanya terima baru kasih lagi, orang jamaah dimulai. Ketika ini kita mampu terapkan, hadirin sekalian, maka insya Allah hidup kita berkah, Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah, karena sudah pagi ini, maka kita cukupkan sampai di sini. Taddampengi ka, malampe-lampe si ceramah subuhku. Magai, saya semangat, jamaah dimuliakan Allah. Taddampengi ka maraja, Bapak Ibu, mudah-mudahan apa yang kami sampaikan ini berkah, dan saya yakin magampang tengngerang, magampang tengngerang ceramah subuh. Saya ulang, tambah kenro itaro. Betul? Kurang kenro itaro. Lino. Kemudian bagi kenro itaro. Okko barang-barang. Saya mendoakan diri saya dan kita semua, mudah-mudahan ketiga hal ini kita mampu terapkan pada tempatnya, insya Allah bahagia di dunia, bahagia di akhirat, sesuai dengan doa kita. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Terima kasih banyak. Kita tutup dengan bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallahi bihamdi, subhanakallah bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.